Педагогон дебют ӕмӕ Учитель года конкурсты дыккаг къӕпхӕн кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕрыгон ӕмӕ фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ равдыстой сӕ аргъдзинад профилон министримӕ ныхасы рӕстӕг. Ӕрдзырдтой актуалон фарстатыл, цавӕр цӕлхдуртӕ ис сӕ размӕ, ууыл. Людмила Башаринайӕн цымыдисаг уыд куысты мидӕг сӕхи методикӕты сусӕгдзинӕдтӕ базонын. Мадзал саразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ конкурсы фӕрцы фӕзынд ахуыргӕнджыты ӕхсӕнад. Ахуыргӕнджыты фӕлтӕрддзинадӕн баллтӕм гӕсгӕ аргъ кӕны жюри. Уӕлахиздзау райсдзӕн ӕхцайы преми ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы бацархайыны фадат. Конкурсы бӕлвырд хатдзӕгтӕ базонын уыдзӕн кадджын мадзалы рӕстӕг. Ацы конкурсы фӕрцы специалист рӕзы. Кӕсӕм ӕмӕ нӕхицӕн исӕм не мкусджыты фӕлтӕрддзинад. Иуӕй-иу ӕрыгон профессионалты куыстытӕй зӕрдӕ барухс. Конкурсы фӕстӕ сӕ профессионалон ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр вӕййы. Сӕ куыстмӕ фӕкӕсынц ӕндӕр цӕстӕй. Профессионалон рӕзтмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у ахадгӕ бавӕрӕн. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ архайджыты нымӕц фӕфылдӕр кӕны. Ӕххӕссӕм ахуыргӕнджыты алы карыл ӕмӕ категоритыл дӕр.